Eestis on jätkuvalt üks Euroopa Liidu suurimaid palgalõhesid. Naiste bruutotunnitasu oli 2023. aastal 13,1% väiksem kui meestel. Tallinna linn kavandab tänavu mitmeid uuendusi ühistranspordi liinivõrgus, mille eesmärk on luua paremad ühendused erinevate linnaosade vahel ning pakkuda rohkem võimalusi mugavamaks ümberistumiseks. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Eestis on jätkuvalt Euroopa Liidu suurimaid palgalõhesid. Küll aga on aastaga meeste ja naiste palkade erinevus vähenenud. Naiste bruutotasu oli 2023. aastal 13,1% väiksem kui meestel. Kuid on ka tegevusalasid, kus naised saavad meestest hoopis rohkem palka. Statistikaameti värskest uuringust selgub, et aastaga vähenes Eestis sooline palgalõhe 4,6% punkti võrra. Kuus teenivad mehed naistest ligi 300 eurot rohkem. Palgalõhel on palju erinevaid põhjuseid. Mehed ja naised valivad endale erinevaid ameteid, mis on siis erinevalt tasustatud. Mehed töötavad rohkem, et kui me vaatame töötundide arvu, siis naistel on see väiksem. Mullu kerkisid märgatavalt õpetajate, kultuuritöötajate ja meditsiinipersonali tasud. Need on ametid, kus töötab palju naisi. Samas on madal nõudlus vähendanud töökoormust ja aeglustanud palgakasvu tööstuses ja ehituses, kus tegutsevad peamiselt mehed. Kui varasematel aastatel on olnud üks või kaks tegevusala sellised, kus on naistel olnud brutotunnitasu meeste omast suurem, siis mullu oli neid neli. On jah põllumajandus, metsamajandus ja kalapüük, kutse, teadus ja tehnikaalane tegevus, veandus ja laundus ja muud teenindavad tegevused, kus siis naised teenisid meestest keskmiselt rohkem. Möödunud aastal oli naiste keskmine brutotunnitasu 10,27 eurot ja meestel 11,82 eurot. Kõige suurem oli meeste ja naiste palkade erinevus hulgi- ja jaekaubanduse, mootorsõidukite ja mootorrataste remondi, info ja side ning finants- ja kindlustustegevuse tegevusalal. Me oleme Swedbankis ka seda teemat uurinud ja ka see tuleb sellest, et mehed ja naised teevad erinevat tööd. Me seisame hea ja selle eest, et sama tööd tegevad mehed ja naised teeniksid sama palju. Palgalõhe on Eestis aja jooksul oluliselt vähenenud. 1994. aastal oli see 28,9%, 2004. ja ka 2014. aastal 23,5% ning 2023. aastal 13,1%. Tallinna kruisiterminalis toimus transpordikonverents, kus üheks arutelu teemaks, kuidas ühildada linna ja linna lähiliine ja milline on rongiliikluse tulevik. Liikuvusreformi eesmärk on luua sõitjatele ühtsed piletitooted erinevates transpordivahendites. Harjumaal peaks saama kasutada sama piletit bussis kui rongis. Maailuministeeriumi asekantsler Alov Aasma kinnitab, et siiani on ülemineku takistuseks olnud erinevad peremehed. On ühistranspordikeskused, kes korraldavad bussivedusid, on Tallinna linn, kes korraldab linnasisest transporti, on Elron. Ja tänaseni ei ole see nagu ühine nii-öelda suur vaade liiga selline nagu kooskõlaline või harmooniline olnud. Elroni juhatuse esimees Lauri Petlem peab erinevaid süsteeme ühtse pileti juurutamise takistuseks, ent möönab samas, et kõik on tahtmise korral võimalik. No me oleme ise eesmärgiks võtnud, et me tahaks selle aasta jooksul selle ära teha, aga eks see sõltub palju ka poliitilisest tahtest. Lokatsioon on see, mida peab arvestama ühistranspordi kujundamisel. Inimesel peab olema hea tulla ühistranspordi peale ja lihtne sihtkohta jõuda. Oleks ju ahvatlev istuda kesklinnas Solarise juurest näiteks Tartu bussi peale ja sõidad kultuuripealinna. Ehk polegi see aeg nii kaugel. Tartus on sõitjate sihtpunkt kontsentreeritud kesklinna. Oleks mõistlik kahe suurema linna vahel sõitjad ka Tallinnast tuua südalinna ja luua siia kaugliini peatus. Et esialgu katseliselt näiteks kahe aastase perioodi jooksul tuua Tartu-Tallinna bussid kõik Rävala puiestele peatuma, et nad saabuvad reisijad sinna tuua. Kuigi me oleme nii sinna kommertsmaailmas ja enesekindlad, ega me ka tegelikult lõpuni ei tea. Aga ma leian, et on väga oluline liikuvusteenuste kujundamisel eksperimenteerida. Millal see võiks juhtuda? Mina loodan sellega juba sellel suvel. Räägitud on Tallinna ringraudteest ja Tallinn on olnud nõus selle projekteerimist rahastama. Linnapea Jevgeni Ossinovski kinnitusel võtab see aega. Mis puudutab ringraute rajamist ja seda kulu, siis see on tegelikult riigi otsus teha ja minu teada seda otsust hetkel tehtud ei ole.
Lähiaastatel seisavad ühistranspordi ees suured väljakutsed. Otsused tuleb langetada täna. Kas teie teadsite, mis asi on lakkõppe? Lakkõppe on meetod, mis ühendab aineõppe ja keeleõppe üheks tervikuks. See võimaldab õpilastel omandada aine teadmisi samal ajal, kui nad arendavad oma keeleoskust ema- või võõrkeeles. Lisaks, lakkõppe läbinud õpilased saavutavad isegi paremaid tulemusi kui need, kes õpivad ainult emakeeles. Aprill on lakkõppe kuu, mil soovitakse eriliselt tõsta teadlikkust aine- ja keeleõppe lõimimise erinevatest rikastavatest võimalustest. Ka uus linnavõim peab keeleõppe lõimimist oluliseks prioriteediks ning seda eriti venekeelsete koolide esimeste ja neljandate klasside eestikeelsele õppele ülemineku kontekstis. Üldjoontes jätkatakse eelmise koalitsiooni poolt paika pandud tegevustega. No, liigume edasi ja püüame teha paremini. Oluline täiendus on see, et me oleme kokku leppinud, et me toetame ka eestikeelseid koole. Selles protsessis, kuna me teame, et aina rohkem venema keelega lapsi tuleb eestikeelsetesse koolidesse, mis isenesest on ju hea, aga kahtlemata mitmed koolid selle tõttu vajavad ka täiendavat tuge. Täiendavaid finantse on plaanis suunata haridustöötajate palga lisaks ning edukaks osutunud üleminekut toetavatesse meetmetesse. Mitme meetme kohta me saime väga positiivse tagasiside, milleks on näiteks keelerände projekt või siis keelekursused, mis olid linna poolt pakutud. Sellega on plaan kindlasti jätkata ja vajadusel suunata ka täiendavad ressursid, et see ei lõpeks näiteks keset järgmiste õppeaastat. Eestikeelsele õppele üleminekut toetav koolitusjuht Erika Veide leiab, et edukaks muutuseks selles vallas peaks see olema kogu ühiskonna ühine väljakutse. Eesti keeles me saame aru, et kui ma saadan kedagi kuhugi, et ma ütlen, et minge üle ja mindagu üle ja tehtagu, siis see tähendab seda, et ma distanseerun ja ma lasen kellegil kuhugi minna. Ja kui ühiskond distanseerub ja ütleb, et venekoolid lähevad üle, siis mina ei puutu asjasse. Praegu oodatakse inimesi tagasi kooli. Üks on see, et me pigem valime eesti õppekeelega kooli ja samamoodi on lasteaiad, et me pigem valime eesti õppekeelega laste, et need samad eesti inimesed, kelle keeleoskust, kelle kompetentsi praegu üle tulekul vajaksid väga-väga paljud vene koolid ja lasteaiad. Veebruari algusest õpetajate majas tegutsenud metoodika ja kompetentsiüksuse pakutavad esimeste ja neljandate klasside õpetajate koolitused on osutunud väga populaarseks ning need on lisanud pedagoogidele sügiseseks muutuseks enesekindlust. Kalamaja ehitatava puidupõhise loodusmaja süsiniku jalajälg tõotab jääda teistest kaasaegsematest lahendustest väiksemaks, aga loodusmaja täpne keskkonna mõju selgub pärast lõplike lahenduste kinnitamist. Eesti suurim puithoone maa-alune osa sai endale aga betoonvundamendi. Tallinnasse ehitatakse Eesti suurimat puithoonet ja alles hiljuti sai maja maa-alune osaga betoonvundamendi. Praegu asetseb siin üks suur auk, aga õige pea on see lennusadama ümbruskord ära tundmatuseni muutunud, sest siia tuleb kolmest majast koosnev loodusmaja kompleks. Põhikasutaja saab olema loodusmuuseum, küll aga leiavad oma kohaga keskkonnaagentuur ja mitmed teised Eesti looduskeskkonna eest hoolt kandvad asutused. Ta on nagu kaasaegne maja, mis siis on energiatõhus ja selle põhimaterjaliks on puit ja seni oli kõige suuremast takistuseks põhimõtteliselt tuleohutus. Muidugi, mis me ise tegime, oli lihtsalt maja ära sektsioneerida kolmeks majaks. Et teha ikkagi viiekordne maja, kuna senimaani pole Eestis tehtud nii kõrged puitooneid, siis oli võib-olla mõtekas teha nagu kahes osas see puitmaja. Üks puitmaja, teine puitmaja ja kolmas muuseumimaja ongi meil tehtud betoonist teadlikult, robustsest betoonist, mis on siis hästi püsiv ja vastupidav seal mere ääres ilma akendeta. Loodusmaja kolm eraldi seisvat hoonet on omavahel maa-aluselt ühendatud. Kuigi vundamendi jaoks kulus ligi 5300 kuupmeetrit betooni, oli seda algselt riigitellitud kavandis kaks korda rohkem. Me algne lähteülesanne, kus üles jah oli teha Eesti suurim puitmaja, millest sama suur 10 000 ruutu maa peal on puidust ja 10 000 ruutmeetrit maa all on betoonist. Aga nüüd meil õnnestus seda maalust osa siis poole võrra vähendada. Nordekoni peaprojekti juhi sõnul ei saa ka ilma vundamendita, sest lähedal olev meri proovib hoonet üles tõsta. Lähi kuudel peaks ehitusprotsess juba maapinnast kõrgemale jõudma. Kogu see osa on meil täna välja kaevatud. Sellesse kohta tuleb linnahoone, siia tuleb Tokihoone ja siia lõpus muuseumihoone. Et neli korrust, viis korrust ja üks korrus. Ja osa vundamendist on valatud. Tegelikult me ei ole veel vundamendiga valmis jõudnud. Eks me kogume hoogu, et selle puiduniga jõuda. Küll aga lähima poole aasta sees näeme juba esimesi puitelemente loodetavasti.
Eestimaa Looduskaitseliiduni jõuab aastas sadu teateid keti koertest. Seadusest tulenevalt on koer peremehe omand ning see muudab koera päästmise keerulisemaks. Loomakaitseliidu poolt algatatud petitsiooniga koerte ketis pidamise keelustamiseks on kogutud üle 11 000 allkirja. Eestimaa Loomakaitseliit tegi eelmisel aastal ametkondadele seoses loomade pidamistingimustega ja väärkohtlemisega üle 300 pöördumise. Konkreetselt ketikoeri puudutavad neist juhtumitest pooled. Umbes 10% nendest on leidnud aset Tallinnas. Probleem ongi, ühelt poolt on see karistamatus, eks ju, et rikkuja ei saa karistada, aga teiselt poolt on ikkagi see, et seda ei kontrollita ja see ongi nagu kõige kurvem selle juures, et meil järelevalve ei toimi. Ja kui järelevalve ei toimi, et riigi silmis ei tuvastata rikkumisi, siis järelikult ka riigi silmis on justkui kõik korras, aga tegelikkuses me näeme ju, et ei ole. Järelvalvet teostab Põllumajandus ja Toiduamet ning koerte omanikelt äravõtmist on seadusega lubatud teostada vaid neil. Kui ametnik veendub, et koera sinna jätmine kontrollipäeval ohustab otseselt tema elu, on meil kõik vahendide võimalused koer sealt ka ära tuua. Siukest asja, et kus on juba ilmselgelt, et koera elu on ohus ja PTA pole läinud kohale, et seda ma küll ei tule meelde. Tooks esile eelmine aasta ikkagi selle juhtumi, kus koer kuuti ära suri peeti ketis. Tegime kaebuse, et tal ei ole juua süüa. Põllumajandus- ja Toiduamet läks kohale. Tegi ettekirjutused, jah, et antke koerale süüa, antke juua ja ta läks siis järel kontrolli tegema paar kuud hiljem ja see koer oli kuuti ära surnud. Et konflikti tekkidagi ei saaks, peab Eestimaa Loomakaitseliit vajalikuks seadusega koerte ketis pidamine keelustada. Selleks on algatatud ka petitsioon, kuhu on kogutud juba üle 11 000 allkirja. Jaa, ma isiklikult olen täiesti veendunud, et me oleme juba selles etapis, et me võiksime seda teha. Et koera võtta lihtsalt maja taha kuskile keti otsa, et see aeg on juba möödas. Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumis on loomakaitse seaduse muutmiseks koostatud väljatöötamiskavatsuse dokument, mis esitatakse eelnõude infosüsteemi käesoleva aasta mais. Jah, kui me vaatame neid maksuseaduste muudatusi, siis need lähevad nagu turbo menetlustes, et aga see loomakaitse seaduse muutmise protsess on väga veniv, et me loodame väga, et läbi selle avalikustamise meie töö ikkagi see surve saab olema nii suur, et nüüd sellest maikuust edasi tuleks ikkagi seadus eelnõu, et vähemalt meie nii palju püüame, et see asja ei jääks toppama. Kas tõesti tulemas esimesed rannapäevad? Sest keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm lähipäevil üha soojemaks ning uue nädala alguses kerkivad õhusooja maksimumid 21 graadi juurde. Vaatame otsa Tallinna ilmateatele. Neljapäeval pilves ilm, aegajalt sajab vihma, kohati ka lörtsi, puhub idakaare tuul, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis, sooja on 3-7 graadi. Reedel pilves selgimistega ilm, kohati sajab hoovihma, puhub lõuna ja edelatuul, sooja on 5-8 graadi. Laupäeval muutliku pilvisusega ilm, kohati sajab hoovihma, puhub lõuna ja edelatuul, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis, sooja 9-12 graadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!